Ani phainairokno bo yachak sogwi tini kok sai kwlangkha. Phaikhe chwng naisingtwi naisingtwi haino tei waisa kok khnalainai chini Sara Tripura Youth IPFT ni official secretary borom gwnang Sir Prakash Debbarmano o jorao bini nangmani thaisa thainwi kok sana bai koijak. Jotono no khulumkha. Tei hambai yapharo tini 27 tarik, 3 mas, 2018, thanai bosoro o jagao no obo hai kheno yachakmung pandao chwng kok kaisa kwchar thango, tei ang kok kaisa kwchar nango. Phainai 2018 nirbachon chini bagwi mankheno hamari tubunai, Tiprasani sinimungno sinimung sini rwnai, tei Tiprasani je kamungno mokol muktwi himjaknai, je bongni dukhu sukho wng tongmano jotono bui rujuna bagwi nai, abogwi phainai hwnwi nai. O kok kwchalangno tongo tei salangno tongo. Abo tini nai naimani kubui kubui no wngkha. Jodi abono rwgwi tei rwksaui sana thangkha hwnkhe, nasigwi naidi yasi yagra, Tipraland sanairokno hwnkhe sob somoi bwkhang warak warak bo. Tei teisa yasi yagra naisik naikhe je sanyarokno hwnkhe bwkhang songkla kla bo. Tini o pandano swnamnai, tei uansuknai, tei kontheknai, tei oro jara jara o pandano mwsarokna bagwi phaijakrokno ani khani chobani tei khulumma tei hambai ma yapharo. Especially ang hambai rwnai chini oro jara division ni bisingo panchayat naikolwi tongnai jara oroni active leaders, je bongni uansukmung bai tini thangsa wngnani lamao jotono ek khe yapri baksa, bangra thangsa himlainani bagwi nai, abogwi phaimani bagwi borokno belai khe salute ma rwo. Ang kok sana swkang tini oro phai manjak chini division naikol tongnai, onchol naikol tongnai, tei sara Tripura rokno naikol tongnai chini adong okra rokno ang khoroksa khoroksa khe hambai rwna khnai. Ani hambai rwphini nijini sai okrani bumung khujak ya wngnai, tamni hinkhe nijini sai okrani bumung khunani abo chini somajo kwrwi, raidao kwrwi. Aboni bagwi bongni podno simi ang sana thanai. Haste ha kotor Tiprasani sinimungno narwknairok tei bongni bagwi songram khai tongnai chini choba kotor sengkrakrok, chini adong okrarokno chini phaimanjak chini IPFT party ni Vice President chini sir, bono belai khe ang hambai ma rwo. Jora komni bisingo ang tini belai short, short time ni bisingo ang bono khobor ma rwkha. Karon 2000 i matro 18 hapmani belai khe jwngjal nanglaijak. Ek to Tiprasa sinimung nana hwnkhe gonotontro deso raida ma pinlai thangkhe vote ma rwo, sinimung ma rwo. Amoni bagwi jani ja jotono bising lai tongo jaga. O short time ni bisingo bono, bo ano jora rwma bagwi bono belai khe hambai. Tai bini logi oro pandani twi thangwi nai, tini o pandano jugalinai chini eko oncholni secretary sir no bo belai khe hambai, tei bong logi aswk tongjak chini advisory board ni chairman chini sir no bo belai khe hambai, tei bini logi bini gana no aswkjak chini Khumulwng division ni MCC ni member, bo sir no bo belai khe hambai. Tei aboni yagulo jotoni paithago aswk tongnai chini sikla adongni president, pressurize khainai, je twijlwi tongnai, bono bo belai khe hambai. Tai tinini, especially ang hambai rwna khnai tinini anchor no, je chwngno o pandano naithok khe twijlwna bagwi, contact rwna bagwi, bo chwng bai phai manjak phaima bagwi. Tai oro tini chini 50 bosor Tiprasa rok rajniti khai tini, rajniti khai obhigota tai sijak nukjak. A borok tini o jaga o phai manjak, ani sai okra, ani sak chalai, borokno belai khe khulumwi nai ang chibai rwo. Swkangno ang omono muitu khaina thanai, tai obono sana thanai, haste ha kotoro chwng jotono nai naikha khe jotono phung kanjak mano, chwng jotono Tiprasa. Kintu chini bo jagao bo tamo jani swraimung da nangkha, janja uri pori wnglaikha. Buma kwrwini bwsa hai wngwi tongkha, abono chapjaya thumjaya hwnjagwi tongo. Aboni bagwi o chapjano thumjaknani nangma jaga kaisa lama himlaiwi nai, kaisa sur, eki tal, kaisa yapri, kaisa lama himlaisini hwnwi tini hai khe somogro ekatrit wngmani bagwi ang sak sak tini tok tongthogo, ang sak sak kabna bo muchungo. Tamoni hwnkhe belai dukho bo nangma hai wngo. Chwng tini buma kaisani bwsa se janja sinimungno rwrwkliya. Nijini takhuk, nijini bukhuk, nini gana-o bui bai hwi hai samung nangjakya. Hai khe khlai tongo jotono se chwng nugwi bo nukya hai, khwnawi bo khwnaya hai. O jinis no srai srai sinimungno abugwi thangwi nai, o maya no khelerna thangwi tini o lama o chwng himlai naimani, tai o lama o kaisa nogo phailaimani. Omo belai khe chwng sak sakno gorbo hwnwi mano, Isor chwngno khairok gana, chwngno je swnamwi rohornai, abo bagwino chwng tini je agi noksa nogori hamya chaya, seleng khatilai tongmani, tini a jinis no khibinai, kaisa nogo haplaikha, kaisa nogo hapna thang tongo. Ang specially niji tamo khlai tong, ang tangwi omono chumkha, tangwi o lama himkha, ang amono berna thangla, tei sana bo thangla, tei bui tangwi amtwi hai kamchwlwi chum, ba a lama him, amo rokno bo ang chaya chuya sana thangla. Ang omono sana thanai, tini nok kaisa o phaimani chwng hari, agi se jesba nungkha, tamo naithotok khe yapri kaisa khe himbai nai. Chini o Radhapur onchol simiya, Radhapur elaka nini Khumulwng, Khumulwng no Khumulwng swnamna bagwi oroni busuno, oroni bomtokno bahai khe sap khailainai, bahai khe theklainai, omno naiwi nai, budi nini bo budi kaisa, bini bo kisa, hai khe jotono somogroni budi nawi nai, jotono alok alochona khainai, chwng o chini Khumulwng no teibo naithotok Khumulwng khaino. Tesa a bising bising kok sate sate obo bo ma sanai. Chwng tini lama kaisa himlainai tini sak sakno bujiwi nai, niji sak kaham wngkhe se buino iko kaham hwnani hwnma ba. A jinisno baidhokota tabuk je jaga bujijak phano, tesa bujungno ma thango, ba saimanjak phano, sirwna ma thango hwnma hai. Somoyo kusu phano, okra phano, kusu bo okra somoyo giyan ma rwo, okra somoyo kusuno giyan ma rwo. O system je chain system tongmano, chwng kisa srai srai khe bujilaiano, salaina thangano. Ang tabuk omono bekha khaina thanai, chini sara Tripura o jephuru Tiprasa rok 10,000 ni upor borok kilometer tongkho, aphuru chinta khaikha chini buddhijibi hwnjaknai rok, mokol nuknai rok. Aphuru no kok thaisa sajakma tongo, abo oro jotono phaini manjaknai, nini jekunu lama hin tongo, a jinis no jotono khnajak, jotono sijak. Chwng agini kisasa itihas no rwgwi nailaino, o kokno sana swkang, ang o kokno bakhlai phinai, haiphano history rwgwi nai, chini itihas no rwgwi nai, ang o jaga bakhlai phinai. Chwng agi chini Tripura 75,000 borgo kilometer tongmani, abo bwswk twi khe torkha, abo chwng kolpona khai nai mano, uansugwi nai mano. Aswk kotorma tongmani tini bo jaga sopaikha. Hwnkhe amo se teibo jodi kuthuk bo habwi nai hwnkhe, chwng Tiprasa bahai khe hwnjakha. Abono bo chwng rwgwi nai mano. Tiprasa tamo wngna nang, Tiprasa tamo hwn, Tiprasa tamo khlai man, Tiprasa ni samung tamo, Tiprasa tangwi hwnjakha. O hwnjakmani ukulogo tamo karon tong? Abono bo rwgwi manai. Puilano ang sana thanai, Chwng to ta phano chini choto devta Chibri mwtai, a jaga o thangkha khe Gailen hwnwi le sino, Gailen jat. Aborokni jodi laibumano jodi rwgwi naikha hwnkhe, Gailen tangwi hwnjakha, jephuru Mahabharat painai Ramayan chengo, Ram jephuru bonobaso thana wngo, aphuru chini Gailen jat muni rok khoroktham joigo sogwi nai Ramno bonobaso rohoro. Tar mane chini Tiprasa rok o swngcharo phainani komse kom 5000 bosor lai tongo tabuk bai. Hwnkhe chini kwbangma laibuma kotor kotor tongo. Tabuk naina thangkha hwnkhe 184 jona raja hwnjago. Chin sai tei kaisa swkang tongo Japan, 186. Borok hwnkhe joto prithibini jotoni number one o, chwng hwnkhe second. Hwnkhe o 75,000 borgo kilometer o chini raja rok bo jaga bo jaga tongya wngkhna, ba bo jaga bo jaga tong phaikha na. Sadharanto o 10,000 o bakhlai phaio. Oro se nini tabuk Udaipur, Agartala, nini Dharmanagar, oro se tinta jaga kotor kotor jaga tongo. Ga agi 75,000 borgo kilometer hwnkhe bwswk jaga bo jaga tong phaikha na, nini Assam o tong phaikha na, nini ta phano Bangladesh o bo Tripura hwnjagwi tongo. Bo bwswk se kotor, bwswk se naithotok khe tong phaimani. Bo chwng tini bo jaga sogwi tongwi kha. Miya tamo tongmani, tini tamo wngkha, khwna tamo wngnai. Omo sate sate ani kogo ang swkangno khoma sanai, swkangno ang nakar sanai, jodi chaya chukya tongkhe, nijini bwsani hisabwi, nijini sokni hisabwi, ba sak baksa rok ba nijini pal baksa hinwi nai khoma khaithung. Haste ha kotoro chwng je chini sinimungni bagwi songram dili dili khaio, abo je kwmana nai tongmani, abono chwng bahai khe rwgwi tubunai. Nasigwi naikhe kunu lama kwrwi. Tabuk o swkango omo hai gotona kaisa wngkha, chwng a dino Uttor Joynogoro chini chairman nogo chwng meeting khai tongo. A bisingo khoroknwi student Bangladesh ni phaikha, borok omono sapaikha. Chini aro tabukno Tiprasa rok 3 lakh tongo. Hwnkhe nini tabuk Chakma rok 6 lakh. Hwnkhe nini tei koi tuktak tongo, abo 1.5 lakh moto tongo. Total mili kha hwnkhe 6 lakh, 3 lakh yang hwnkhe borok chwng bai baksano Bangladesh o tongo. Chini hwnkhe bo 13 lakh kha, borok bo 10.5 lakh moto. Aro borok eram jekhe satokjago, aro borok kunu uansuk Tripura wngya, aro hwnkhe Hindu Bangali. Hindu, Muslim, abo jatni bai. Bo chwng kwpal kaham, chini aswk o je dhormo no twinai, jatno to soriya, jatni bagwi aswk kok bangya. Tabo a jaga o borok bwrwi bwsarok specially eram jekhe satokjak tongo. Daily daily khorok bwrwi, khorok ba romphrejago. Borok chwngno kabui sapaikha, chwng tamo khlainai? Hwnkhe chwng directly ma saka, chwng je andolon khaima hai norokbo andolon ma chengsinai. Chwng agini laibumano nainai di. Tabuk je agi aswk historical kotorma tongmung phaimani, tini aste aste komorte komorte nini je jaga pathak phaikha, a pathak pore je gear rwphuru bo jaga gear rwkha hwnkhe rajniti o, gonotontro desh o hapkha. Joto digi tini bigra khagra kha, joto digi tini Tiprasa rok sinimung rwjakliya, swi se dam kwrwi kha. Hwnkhe a bisingo chini sinai nungnai rok onek kaham khai phaikha. Hwnkhe a bisingo bo borokno khamainai rok, a borok teibo derarwi phaikha. A kokno chwng borokno sakha. Bo sama pore borok obono salangkha, chwngno je mansak norok chubadi. Hwnkhe chwng obono borokno asas khaikha, omono bisas rwkha. Haste ha kotoro chini o Tipra simi bono chwng kwpal kaham chini sijak nukjak borok. Agi nok kotoro, nok bisingo tei kaisa nok bwsa swnam kwlangmano chwng chini ostitto rokhani bagwi chini sinimungno o bisingo nangkhe chwng takhuk nogo chobwi phano basi sitwng hwnwi nai o ADC elakano chwng san tongma hai. Obono sanma pore chwng norokno obo tubui phano nirapotta khairok chwngno. Tabo norok tabuk nang tabuk jotwi norok basina bagwi daily daily cha no chai thana bagwi nai chwng jemon songram ma khaima hai. Tabuk norok songram khaima tongo. Hwnkhe ang tabuk nijini sakno khiklai nai chwng. Bui chwngno amtwi khe sai tongkhe chwng bono subai maya, niji se bono se tei sidrajak. Bai khe cher lai sinai bosti, bai khe sinimung ma lai sinai. Je jaga o gonotontro desh o hapkha, 70 bosor kakha tabuk bai. Hwnkhe chini Tiprasa rok rajniti khaimani 50 bosor kakha. 20 bosor lagatar haino tongkha. Kono chabwi maliya. Chajaya thumjaya wngma wngma, tarpore 50 bosor tabuk bai o 50 bosor rajniti khaitini nok bisingo nok kaisa swnamjakha. O nok kaisa no rokha khaina bagwi tabuk je harok, je siklarok agugwi phaikha, a siklarokno rokha khaina bagwi gonotontro desho nini sinimungno songram khaina bagwi phano ba buini manthaini bagwi nijini manthaini bagwi songram khaina phano kaisa kamchwlwi chwngno nango ba. A kamchwlwi chwng paida tongmano o siklarokno ma chwngwi. Abo buini baksa bui khe ba hwno IPFT hini sinio, baksa ba ha sanai bodol hini sinio. Lasimung rwnai ang ani Tiprasarokno, ang sak sakno lasimung rwngya. Chwng proti slogan sao. Ang ani hano basi rwna bagwi ang sak sak basi rwna bagwi ang kebono lab lasiya, ang kebono thik kiri. Hingke tabuk ang sak sak lasimung rwnai, ang sak sak lasimung rwjakha mane Tiprasano lasimung rwjakha. Bahai khe nijini hao tongwi se nijini manthai, sokthai, amoni bagwi songram khaima tongo. Thasingo ang puila kok saphuru tamo chengkha bo. Chwng bwswk hachalo 5000 swkang bogwi tongmani. Chini rajarok Mohadevni bihik bai bai kajeng tongkhu. Bwswk jotwi bastob, obole chwng nukya ba. Tobo chwng khlai phungo ba. Tasu jotwi rajmala rogo, obono sijakma ba. Kubuino, ba kubuino wngna. Obono chwng khakai naimani. A jinisno chwng tabuk daini khe, tini hai dino, bwswk lasimai singcha, o swkango thanai maso, election ni swkang. Chini je tabuk ain khetre samung tangnai rok bai ang niji khud being a official secretary chwng case rwna ma thangkha. Rajbari sobani nini Nirmohan sobni nini Udaipur sobni hinwi chwng case rwna ma thango. A case rwna thangphuru chwng tamo sajakha, norok twma jati nijini nogo se nijini case rwna ma nai tongo, norok twma jati bwswk opoman naila. Ang tabuk sak sakni kogo bakhlainai. Ang jephuru 2009, jephuru Shillongo ang first year college bo tingwi kha. College chengmani 3 din matro. Khasiya rok ano tom saka, swi hinwi sao. Hwnkhe ang bono directly thanda swngkha, nwng ano tangwi swi hwnkha. Norok siya khe tai tong ba? Nijini hawa nong songram khaima tong, nijini sinimung kwrwi. Who are you? What are you? Hwnwi swngjago. Buini phatarni ha phainai rok se nono swngwi tongo, nwng bo jagani chwrai, nwng bo jagani borok hwnkhe nono chwng swi hinya khe tamo hwnai ba? O Khasiya rokno le chini 184 jona raja se dam bai borinai, Khasiya sa, kana rwngya sa, chana rwngya sa, haikhe bung thari rwmani. A borok se chwngno ta swi hwnna rwng tongkha. Sak sakno uansukmani chwng kotor khlai tongkha. Political, economical, sociological, joto dike deprive, joto dike khajak. Abono jodi bekhe khaiya khe hopung sapung sapung se paiya. Ake kisa kisa tulona ma rahanai. Tamni hwnkhe chini borok je mokol bai nukma hai tongkhe, abono hwnkhe bisas khaiya. Je khunju bai khnamo khe nukmani se se ablaino bisas khaiyo. Omo kisa bekhe khaiya. Ang kaisa kubui kokma sanai, chini jara sikito somaj, okra rokno ang swkang sajaknai. Ani kogo chaya sajak ang khe ba, ani je o somajni kok sreni no sai tongmani, nakar san no borokno. Tangwi ang kok sana thang khe, kaisa para o no, kaisa chakri khainai tong khe, bini nok bwkhugo samung tang rwui, ba buino budi phwrwngwi nai, bo o para no nosto khlai tongmani. Ba chini borok erom je jaga thangkha, tinta category ni se belai thangkha. Da charta category no nai tongo. First category, Tiprasa rok tai ha tongya, hai khe thwisinai. Abo uansukmung tongsa. Kwcharni borok. Nangkhe sogwi se kwlai thangthung, ang mutpaiya, ang kwthwng bo kwthwng tongnai. Ang khe samung tangwi nai songram khainai rok. Tabuk jemon chwng oro ekotri wngwi sai tongo, kuba chwngno khlai tongo. Nijini bachina bagwi songram khai tongo, kesen gosiya. Raja bongso bwle Tiprasa maya bo gwnang, thamchi bo kutung. O Tiprasa, bairok thangkha khe tribal, tribal tamo khe sai manjaya. Adibasi, upojati, bwswk bung sidra sidra pharjak, bwswk uansugwi nai phaina. Hwnkhe tabuk a sreni borokno ang sao ta. At least, nokni haite jodi poriborton phaikha hwnkhe, tini o Sukilal jugo bo tini case chaui jaga jaga bujagwi nai, jaga jaga thwina nangla khamu, jaga jaga guli chana nangla khamu. Borokno swngwi thangkha khe chwng khai tongo, sai tongo sanai. Jodi sai tongo khe, practically naina thangkha hwnkhe, ang tini o monso bachaui nai ani nijini nokhlao ang kebo kuchukno thangya, chaya bo sana thangya. Jara je tabuk practical choli tongmani, omono se sana thango. Tabuk borok tamo khaiba, chini uchu serengni borok chakri khaio, phataro thangbai, nokni baira, phataro parani baira, aro thangwi nai kok kotor kotor saio. Tabuk i lama himani kisa sa inch ma ma ba, abo kisa share ma khaisinai. Ekdin salsa borok khoroksa engineer khai tongo. Bwsla bo engineer, tei khoroksa bo khe doctor. Bini nok dui tala, ang bini nogo khulumwi saikha. Chwng rally khai tongo amo 2016 ni kok. Kaka, chwng nini no tini aswk hachal ni himwi nai lama kaisa tei budi kaisa swngna ma phaikha. Tamo hwnwi swngo. Tiprasa rok je hakhe wng tongmani, omo sob poriborton khainai, tei omo sob samung khainai. Khainai borok khai tongo hwnwi sao. Kaka nwng khe tamo khaikha sa hwnwi sao. Ang bo tamo khaiya sa. Ang chakri khainai, ani bwsarokno chakri khairina ang Tiprasani bumung tor rwkha. Nini Tiprasani bumung le tor rwkha, nwng nirapota da khaima kha ba? Tei 10 bosor pore tongwi nai, nwng abo bekha da khainai kha. If you are engineer, nwng emno uansukna nango. Ang o kokno directly bono mwkhango sakha. Aphuru khe bo ano sajagwi sakha, nwng bono chwrai tiki kok sa, undiscipline. Nono ang tini mela rwma phunukha. Tangwi nini uansukmung ekdom chikon. Nwng Tiprasa thamchi kutung mani a jaga se category se sogwi tongo. Nwng je maya gwnang a jaga sogwi ya kho. O kokno directly ma sakha. Tabuk somoi borok kokno sana thangkhe belai kwbangma phaio. Kaisa digini bakhlai sinai, kaisa puila je tisai kwlangmani 10,000 borok kilometer sopaimani. Bahai khe sopai. O thasing khasiya matai. Nijera nijera thwima tei cherlai. Ang bagwi to tini o jaga sopai ta. Wngkha ang khwnaio, chwng khwnaio, ba chwng omono naio sano, je norok borok nogo aswk kwtwibo kaham uansukmung rwthung, kaham direction phunukthung, sob somoi thansa wngmani o phanno phunukthung, jate chwng norok tini sikiwi nai, teibo kaham khe samung khaimanani, teibo swkang kaham khe abukmanani. Let's put Tiprasa first. Tiprasano jotoni sai jati ni swkang bwskango abugwi tei longnai sini. Tabuk 2018 ei matro election paimani ta rajniti o kisa ma bakhlai sinai. Jehetu gonotantro desh o tongba rajniti ni basa mano kisa phai. Tongkhe chini o swngcharo kaisa kok sajak tongo. Dhormo bai rajniti ni kok ta sadi kho. Jati gosti se kalaina tongkho. Bihik bwsai se ukulaina tongkho. Hwnkhe ang a jinis no ang tabuk srai srai khaina muchungo. Chini mokol lengta o butal bai derogwi phunukna nangsiba, chwng bahai khe tongna nang, phunukna nangliya bwle. Hwnkhe o jinis no ang omono sanai, o rajniti no sabo naiyawi baidhotamulok khaina nango khlaikha. Omswk simi no uansukha hwnkhe chini bagwi belai kaham wngnai. Hwnkhe jehetu rajniti ni khetre kok bo sana nango, abo bai se ma tongo. Omo ni ang kisa sai hints kwlang sinai. Thanai chwng jephuru Bormora bukok khaikha, lama kasukha. Ang niji oroni kaisa team twlang thango. Ang logi chini sir Nondi bo tongo, bo tabuk chini division ni sikla ni president. Chwng eke dino bo bai o rajniti lama bo himlaio. Chwng bo bai team kaisa thangphuru matro chini yago 200 taka se rang. Chwng 3 din khlaima pore i parani ano hamjaknai rok, bono hamjaknai rok, o Tiprasa hwnwi hamjaknai rok, ani chwrai rok, ani logini borok, ani parani borok hwnwi hamjaknai rok, chwngno erom jati chubaikha. Masa 1000, masa tokti peti kaisa, masa mairung bosta thaisa, haikhe chubamang, chubamang, chubamang chwng 10 din japot. Tai puila ek din thangma bai khe 11 din chwng o chubachu manwi nai chwng chini andolonno naithotok khe par khai phaikha. A andolonni phol tabuk chwng manwi tongo, chwng je sikla rok dabi khaimani IPFT party ni bisingtwi Tipraland ni demand, o je demand no tisamani, Tiprasani sinimung no rwna bagwi je dabi no tisamani, abo success wngmani digi, at least chwng abo mankha. Aboni example, ek to chwngno bui samung nangkha, sorkar gothon khaina bagwi. Dui, Tiprasani sinimung no thik mote rwna bagwi khulumna nangkha tabuk. Kirijakha chwngno, o hani bwsarok sisai phaikha hinwi. Hwnkhe o borok je ano chubanairok, borok bwkha bisingo onek hamjakmung tongwi to tini chubakha bwle. Tabuk teibo kotor kok sana thangkhe, Khumulwng number one, jottoni number one, 27 lakh rang rohorkha. O Khumulwngni borok tangwi Tiprasano hamjagwi, ano hamjagwi ya, chini sir Nandino hamjagwi ya, o somogro thang tongwi thwi tongwi nai ya. Tiprasano hamjagwi 27 lokho taka rang rohorkha. O 27 lokho taka rang rohormani pore se chwng thik khe oro andolon khainai phaiba ble, tini o jaga o bachai o kok sai phaima ble. Aboni pore jehetu swkang lai thangmani nirbachon ni kok, Jompui hati o, Jompui block o chwng adino lekha lai. Naithotok jotono nwng salai o kwlai khe. Adino tamba, chwng omono biswas tongo, chwng jephuru oro ang samung khai tongphuru. Chwng jeswk phano 7-8 hajar bai lead khainai. Phirbo chwng bwswk bai lead khaikha, 12,816 vote. Sobo vote rwkha bo. I je bwskang aswk tongnai rok, o je chini khorang khwnai tongnai rok, o borokno vote rw ble. Khe borok chwngno hamjagwi ya rwkha ble. Chwng hamjagwi ya, boni hamjakmung manwi to chwng tini pass wngkha ble. 12,816 vote, borok hamjagwi no to vote mankha ble. Hwnkhe o jinisno chwng, o buini hamjakmano jodi tabuk sitra jinis khe phunugwi rwkhe, chwng bo jaga thanai ba. Chwng sabono tamo phunukno kwlai kha ba abo. Kungthai bara, kungthai kolok, obono simi sini di. Rajniti khaikhe bo kungthai barani bagwi, kungthai kolokni bagwi, obono simi sini di. But kungthai bara bai kungthai bara le ohongkar o ta thanglai jadi. Ang tini obono sanangnai, ang tai bisi kok sana thanglak, ang paithago tabuk jehetu baida tongmano, IPFT ni kamchwlwi chumjak ba. Sago barja bokjak ba, bangra yang yang, ang khoroksa jodi Tiprasa hwnkhe, ani borok 13 lokho borok hwnkhe, yang sat jona, yang soi jona, borok khoroksa khoroksa nwng borok 13 jona borok tiki tongo tabuk. Jodi teibo a bisingo, teibo daityo puron najak hwnkhe, bongni borok 1300 jona ni borok ojon najak tongo. O 1300 jona no uansugwi nai, ang borok no je chwng lama phuk tongmani, nwng ani uphuru phai tongmani, ano phan rwi tongmani, ano hamjak tongmani, bwswk jora twi karjokari wngkha, ang omo kisa salangwi nai, ani o kok samano mwthang nangnai. Chwng election ni swkang bui bai belai sitra eko siljakha. IPFT koti koti taka bai eko phalka bo, vote phalka bo. Chwng phikungo satok, lakha bari, ui bari, tai bui bai hamya hwnjakmani o jinis o phalwi rwna bagwi ya. Amoni chwng proof already phunukha, IPFT kuno discipline kwrwi, omtwi paide hwnjakha, nijini neta rokno bo omtwi paide hwnjakha. Tangwi songsodon wngna bagwi. Bujiya no je borokno giyan sitra wng tongkhe bono je borok latha bai bujinai no hwnkhe kisa sa gara twi phano khe latha pakhugwi mano. Obo je ang sak sakno ohongkar hwnwi phunukmaya khlaina nango, bujokna bagwi, somajno phunukna bagwi. Taso jotwi oi IPFT ni sikla rok, IPFT ni bisingo tei o sikla bo joto rok. Chwng jaga jaga omo sirwgwi sao. Chwng chini samung bai lasi rwnai. Chwng nwng bai walai bulai nono message thangya. Samung bai lasi rwnai. Chini samung taso jotwi bo yasi rwgwi sarwgya. Chwng chaya khaio somoyo, abo chana bagwi ma khaio. Aboni bagwi tabuk je election agi je omo sajakmani no chwng huna bagwi Tiprasani bwkhano nwng jagano tongkho, nwng Tiprasani bagwi ang samung tang tongkho hinwi phunukna bagwi chwng o swkango 530 jonani kaisa borok mohat team nini Molai Debbarma, chini cashier youth ni, ang niji khud office secretary Prakash Debbarma, chini Sukla Charan Noatia, GS, chwng khoroktham tei khoroksa chwngno twi tongnai chini sub advisor board chairman Balaram Debbarma, bo tabuk phaibo tongo. O char jona rok asugwi, eko tabuk chini dais o asugwi chini vice president sono poramorso samkha. Chwng je ek mas jabot Tipraland long live, Tiprasani bagwi hamkrai bagwi je lama rwtuk thini, o Tiprasani bagwi khaksa kok saimaya wngmani, abole chwng tabuk phunugwi saima khna bole. Chini sir song chwngno permission rwkha. Yes, norok khlai mankha. Chwng direct sirikha. Chwng tini Tiprasani bwkhano baire ko abo tini paina bagwi ya. Chwng nong bagwi soi soi samung khai tongo. Abono phunukna bagwi chwng a andolon thangkha, a andolon thangwi sirigwi kha. Chwng Tipraland nango, chwng thangna bagwi nango. Tipraland tamo? Tiprasa rokni ha. Chini hano chwng sanwi ma tongo. Nono karwi sanwi tongma tongo. Chwng mwkhang behiya lasiyano. Tok tam khaisilai ba. Chaya borok chaya khai thangkha. Swraimung da nangkha. Buini nasilmung da nangkha saimaliya. Tobo chwng abono phunukna bagwi chwng nong thani ma kaphaio. Chwng phunugwi kha. A phunukma thangtini bwswk kelankari phaikha. Chini nijini khud, chini tabuk Chini Tiprasani bisingo no jara tabuk jehetu sorkar dui bodol khai tongo ba, tei dolsa bodol no chwngno kebengna thangkha. Chwng ma hwnkha, chini ancholik phainai bo chwngno kebengo. Chini bodolni bisingo bo joto ancholik no bujiya wngnai kebengnai bo tongkho. Chikon, chikon, chikon kagwi bo kebengnai tongo. Tabuk norok dol khai tongo, norok chwngno kebeng hwnkhe chwng kebono samung nangliya. Chwng sini sapai tabuk samung tangwi chwlai nai. Direct bangti mankha. Sobono tabukni je Chief Minister achugwi tongnai bortoman, chwng bono o kokma sao. Chwng already norok bai ek mas matro se Tipraland ni dabi no chirik maya, chwng tabukni pa chirik se. Ang nwng bai dol khamani abo accidentally chini jemon President sir samani. Ang nini thani asroi manakha. Nwng bo ani thani chubachu manakha. O understanding no swkangdi, tobo ang nini paijak ta swnamdi. Aboni bagwi chwng andolon bagwi 530 jona Tripura pho tei rwna rwkha. Aboni pore aro tei chini leader rok tei party sogwinai chwng sara 552 jona paikha. Amoni tamo proof mankha, result mankha hwnkhe, ani sai oro chini sir phaijak bobo omo sai khwnalai, but ang short khe sana chino. Delhi ni kaisa bo tongo niyom, aroni public aske kobor, aske sijak nungjak, sorkar no eram jekhe tonio, aske bono mathani bagwi ba boni dokoni bagwi niji sak sakni basina bagwi. Borok jekunu khlaiwi mano. Hwnkhe amo hai city kotoro kaisa kaisa traffic 5 minute bagwi jodi ma bathakha mane aroni onek lokho lokho koti koti taka nuksan wngo. Tai aroni public je tongnairok aro bosbas kari onek ma kharam nangjago. Hwnkhe a jinisno chwng supri manwikha. 1 ghonta japot chwng 2000 jona rally khlaio. Aro noita rajyoni je chwng hai khe kwtal kwtal alada haste san tongnairok, a phuram khajakrok, National Federation for New State, chini amo NFNS hinwi kaisa oko joto committee khajak tongo. Amoni bisingtwi khe chwng 2000 rally khai phuru a traffic rok hajar hajar borok hai khe lai tong phuru traffic 1 ghonta japot, adha ghonta japot, pura bakhak ma tongkha. Hwnkhe amoni tabuk koko sabo jobab sok ma rwnai, chini bortomano aswk tongnai, chini Prime Minister, chini Modi sir. Hwnkhe tabuk teibo srai srai tamo saka chwng aro, jodi o idaning 2019 ni bisingo, nini sorkar paiyani bisingo, chwngno jodi alada haste khai riya, Tiprasa thangna bagwi jodi lama kwrwi hwnkhe, chwng tinini la khwna tomjani wngwino nwng kaisa warning narwkdi. Omswk kok sawi nai, bono chwng chetamani ri phaikha. Je chwngno mondoli committee khana hwnwi samani, je formalities khamani, amno phat phat pura khaidi hwnwi. Eram jakhe peace dai kamkha, amoni reaction khwnani bisingo no chwng sai manai. Hwnkhe aswk samung borok kokno ang sana thangya, ang sai khe kok narwknai bo tongkho. Amoni bagwi chini program tei abo wngkha nango. Ang paithago obono kok kesa kwchar nangnai. Tini je phainairok, tini je chubanairok, agini simi bwkhao tongwi je chubai tongmani, amo hai kheno tini chubawi bai, hakhe norok bwskango phaima bagwi ang norokno kwbak sogo, tei khulum sogo, tei hambai baro. Amoni bagwi ang omono koinai, ani hoite jodi kuno chaya hwnkhe norok ano khoti sadi, nokno hoite chaya hwnkhe ang bo saono, hakhe se chwng salai salai khe bujilainai, bwskango abo laino. Tai tini phaio, khwna phaio, ul swkang, abono naisik laiyawi, jotono no samung rokno khe ek khe yak romwi chwng twlangna hwnwi swmai chai thanglaio. Omswk kok sawino Tiprasa dati mwthangjak thung, IPFT ayuk thung, Youth IPFT ayuk thung, jotono no khulumkha, hambai. Belai belai kheno hambai chini sir Prakash no. Tini belai nangmani kok rok sai kwlangkha. Phaikhe chwng belai kheno tongthokmani jorao chwng tini Tipraland no hamjagwi, yakhe ba IPFT ni chobano chubanani phainai rokno takhuk rokno chwng sinilainai. Haini bagwi je takhuk chwngni mung khujaknai, borokno bwskang phai bachana bagwi koinai. Belai belai kheno tongthokmani kok, chwng tini a jagao bebagwi 155 family mankha. Belai belai khe tongthokmani kok. O 155 family o 494 voter. Belai tongthokmani kok. Phari chwng borokno sinimung digi thanglainai. Oboni bisingo teibo tongthokmani kok tongo. North Radhapur village, North Radhapur panchayat no chalogwi tongnai member rok. A jaga noi jona member ni bisingo asto jona member no chini yango phaibai khe Tipraland no hamjagwi. Hai belai belai khe. Takhuk okra ani da Subhas bono tini ni mung rokno saklai phainani bai koijak. Phaidi, chwng puila ono chini North Radhapur ni chini panchayat committee tongnai rokni ang puila bumung sao no. Borok yang bwskango phai line khe bacha phaidi. Aboni pore o chini je ward ni je borok rok, chini IPFT o phainai hinwi tongnai rok, je phainai rok list mankha, borok bo boni ukulok o line khe bacha phaibaidi. Ang khoroksa khoroksa bumung sao no. Chwng puila ono chini panchayat ni vice chairman no chwng mankha, chini Suku Debbarma, Gangadas Parani. Bo chini bwskango phai bacha phaidi. Erpore chini member chini panchayat ni chini takhuk Sachindra Puinarnani. Erpore chini bukhuk Gulap Phul Ramnath Thakur, bo member. Erpore chini bukhuk Rachna Radha Chandra Parani, bo member. Tai khoroksa member tongo chini takhuk okra Binoy, Binoy Jamunar Para. Tai khoroksa member tongo Bidyalakshmi Deprasad Para. Tai khoroksa bwrwi tongo member Kalpana Debsing Thakur Para. Tai kaisa member tongo Subhankar Debbarma Mongoloya Kami. Omo hai khe chini panchayat ni member rok. Oboni loge o chini kwcham. Aboni swkang member wngnai rok, ba chairman wngnai rok, aborok bo phai sokphaikha oro. Borok tongo chini chairman kwcham, chini takhuk Mongol Debbarma, Rampada Parani. Erpore chini member kwcham tongo chini takhuk okra Sukram Debbarma, Orang Mohon. Erpore chini takhuk okra Brojo Debbarma, Korabaga. Erpore chini bukhuk Kalpana Ramnath Thakur. Erpore chini bukhuk Sampari, bobo Ramnath Thakur. Erpore chini bukhuk Radha, Korabaga. Erpore chini takhuk Bikram Ramnath Thakur. Omo hai khe chwng panchayat ni kwcham tei tabukni bortoman ni no chwng mankha. Erpore chwng para wise ba ward wise, omo hai khe chwng je borok chini logi phainai rokni chwng bumung khumano, borok bo bumung khuma logi logi bachadi. Chini ward no 3, Ongomohon Para, chini takhuk Budrai Debbarma, boni nukhungo soi voter. Chini takhuk Johola Debbarma, boni nukhungo soi voter. Chini takhuk, chini bukhuk Sunu Kumari, boni nukhungo soi voter. Erpore chini takhuk Mongol, boni nukhungo dui voter. Erpore chini Bisurai Debbarma, boni nukhungo sat voter. Erpore chini Sukram Debbarma, bo nukhungo sat voter. Erpore chini takhuk Bikram, bo nukhungo soi voter. Erpore chini takhuk Sunil, boni nukhungo char voter. Erpore chini takhuk Brojo, boni nukhungo dui voter. Chini takhuk Sachindra, boni nukhungo panch voter. Chini takhuk Ranjit, boni nukhungo soi voter. Chini takhuk Sachindra, boni nukhungo tin voter. Chini takhuk Renu, boni nukhungo char voter. Erpore chini Anjorai, boni nukhungo dui voter. Swarnalata, boni nukhungo tin voter. Erpore Budhi Singh, boni nukhungo dui voter. Chwng line by line khe bacha khe chao na. Erpore teibo tongkho. Chini takhuk Jongudar, boni nukhungo dui voter. Chini Biswalakshmi, boni nukhungo tin voter. Erpore chini Ramnath Thakur, 4 nong ward o, chini takhuk Mongol, boni nukhungo tin voter. chini takhuk Bikrom, boni nukhungo dui voter, chini bukhuk Sompari, boni nukhungo char voter, Gulap Phul, boni nukhungo char voter, Bisendro, boni nukhungo soi voter, Bisomoni, boni nukhungo tin voter, Rana, boni nukhungo dui voter, Sekhor, boni nukhungo dui voter, Rajesh, boni nukhungo bo dui voter, Surjo Mohon, boni nukhungo dui voter, Moni Debbarma, boni nukhungo dui voter, Shambhu Debbarma, boni nukhungo dui voter, Odin Debbarma, boni nukhungo char voter, Ranjit Debbarma, boni nukhungo tin voter, Ajit, boni nukhungo dui voter, Akhil, boni nukhungo char voter, Bwkhri, boni nukhungo dui voter, Robi Lakshmi, boni nukhungo tin voter, Sumitra, boni nukhungo tin, Sukumar, boni nukhungo pas, Robi, boni nukhungo pas, Manik, boni nukhungo dui, Bisram, boni nukhungo dui, Girendra, boni nukhungo dui, Pushpa, boni nukhungo dui, Sukumar, boni nukhungo dui. Erpore Kalpana, boni nukhungo char, Dara Singh, boni nukhungo char, Sunil, boni nukhungo char, Satyaram, boni nukhungo dui, Sanjay, boni nukhungo dui, Suku, boni nukhungo dui, Shambhucharan, boni nukhungo dui, Robi Lakshmi, boni nukhungo ek, Bina, boni nukhungo dui. Je takhuk songni bumung khujago, kisa dati dati khai phai bacha phaina bai koijao. Tai khoroksa Rajkumar Sodarni Omulyo. Omulyo ni nukhungo tin voter, erpore Olongo Mohono Ramcharan, boni nukhungo dui voter. Jodi no phai tongkhe, phaidi light o. Erpore chwng ward 2, Radha Chandra Para, Rosna, boni nukhungo tin. Oh, chini tei kaisa member kwcham tongkho, chini takhuk Budrai, Binon Jomdar Parani, bobo phaijak hwnkhe line o bachadi. Erpore chini takhuk Subhas, boni nukhungo dui, Suma, boni nukhungo char, Mongoli, boni nukhungo tin, Sujolakshmi, boni nukhungo tin, Sukuram, boni nukhungo char, Komla, boni nukhungo soi, Sachindra, boni nukhungo dui, Subhas, boni nukhungo char, Ajit nukhungo dui, Bikram nukhungo ek, Kartik nukhungo tin. Nogo Sodar tabuk ward nong 2, o jaga phaikha Somolokni nukhungo char, Kormani nukhungo char, Uttom Debbarma nukhungo pas, Sunilni nukhungo dui, Odin nukhungo sat, Kajolni nukhungo dui, Sandani nukhungo dui, Senaraini nukhungo char, Gongani nukhungo dui, Buduni nukhungo pas, Toponi nukhungo ek, Monimalani nukhungo dui voter, Suboni nukhungo tin voter, Subhasni nukhungo tin voter, Osini nukhungo dui, Diluni nukhungo char, Dineshni nukhungo char, Rotonni nukhungo char, Uttomni nukhungo char, Bishu Kumarni nukhungo dui. Erpore Uttom Debbarma nukhungo dui, Gautomni nukhungo dui, Somoni nukhungo pas, Uttomni nukhungo tin. Chwng tini belai kheno tongthokmani kok, je takhuk chwngni bumung khujakmani dokti dokti khe phai bacha phaina bai koijao. Erpore chwng ward nong 2 ni teibo tongkho. Surobi nukhung, Surobi, Sujitra, Oloi, Narayon, Tono, Santona, Tonusri, Bidalakshmi, Purno, Sunu, Sundori, Sabitri, Sabita, Songita, Moni, Bisweswari, Sopon, Tokhirai, Sampali. Parsuram, Khusi, Robindra, Dipika, Somprai, Robi Koina, Sonalakshmi, Somoti, Sanjit, Sobita, Budini, Kartik, Kajol, Junu, Mohan, Sukumar, Roborani, Mongol, Janki, Jadurai, Bipin, Budrai, Swarnalata, Rina, Anjorai, Shankari, Chikon, Didi, Jamna, Erpore Bikram, Binoy, Mohan, Sandha, Shekhar, Lekha, Suron, Bisram. Erpore Binoy Jomodar para 5 nong ward ni tongkho, Binoy, Bulu, Budrai, Mongol, Subindra, Santi Koloi, Sumitra, Brojo Kumar, Bishu Kumar, Bir Kumar. Oborok hwnkhe chwng teisa khwnao no, Binoy hwnkhe CPM ni member, Bulu CPM, Budrai CPM, Mongol CPM, Subindra CPM, erpore Santi Koloi CPM, erpore Sumitra BJP, Brojo Kumar BJP, Bishu Kumar BJP, Bir Kumar BJP tongmani. Hwnkhe tabuk Sukumar bo nukhungo char, Lekha bo nukhungo dui, Budrai dui. Erpore Bishu bo nukhungo pas, Rupchandra Para. Bishu bo nukhungo pas, erpore Budiram bo nukhungo dui, Sombu bo nukhungo pas. Erpore Rampodo Para o Mongoti, Sumon, Kalpana, Devi, Somati, hwnkhe Ondorai, Robindra, Bishu Rai, Komili, Suburai, Sondaram, Khusi, Sormila. Erpore Harikanto o tongo, Sorojoni, dui voter, Budu, Sombu, Budu noro char voter, Sombu noro soi voter. Rampodo ni tei khoroksa tongo Mulai. Bong nukhungo koi voter? Bong nukhungo pas voter. Erpore Debsing Thakur Para o tongo Phuti, nukhungo soi voter, Rani ni nukhungo dui voter, Mongolakshmi ni nukhungo dui, Sanjit ni nukhungo char, Robolakshmi ni nukhungo dui, Ronapati ni nukhungo dui. Erpore Jagatbandhu Senapati Para o Sori, Biswapati, Gongalakshmi, Suju. Borok jotono. Erpore total chwng family mankha 160 wngkha. Erpore yango voter thangkha, 503 voter wngwi plus. Wngkha phaidi aswkno. Belai belai kheno tongthokmani kok. Tini o jaga chwng kwbangma bodol yakarwi nai IPFT Tipraland ni demand no hamjagwi nai IPFT ni chobano chubanani bagwi kwbangma takhuk chwng phaijak tongo. Chwng borokno yachagwi nanai kha kaham bai khaiwi nai. Haini bagwi joto khajani takhuk tei bukhuk chwng, chwng bongni bagwi bo chwng suri lainai. borok bo Tipraland ni choba o kaham khe ongkhor manthung hwnwi, tai joto takhuk tei bukhuk chwngno ang koinai pal baksa khe khorang tisana bagwi. Haini bagwi koinai borokno yaphar nanani bagwi chini oro Rajya Committee ni Vice President chini sir phaijak tongo, tei Youth IPFT ni Rajya Committee ni Office Secretary chini sir bo phaijak tongo, tei Division ni Youth IPFT ni President chini sir chwngno koinai borokno dolo yachak songnani bagwi. Phare chwng jotono pal khainai khorang tisanai, joto norok bo chwngno baksa khorang pal khe tisare. Chini manthai, chini tongthai, thansa kha, rimaya khe, kwmai thangdi, wasawi, komordi, chwngno rwdi, chini manthai, chini tongthai, thansa kha, rimaya khe, kwmai thangdi, ta kebengdi, lamao. Nokha somsai pherang kogo chwng tai kiriya. Lama himsini busu habwi dolang tai kiriya. Kubui kothoma swiwi kwlwng thangmani thwibai chwngno rwdi. Chini manthai, chini tongthai, thansa kha, rimaya khe, kwmai thangdi, ta kebengdi, lamao. Hambai. Belai belai kheno hambai, khajani takhuk tei bukhuk songno, tini Tipralandno hamjagwi, dophano phiyoknani bagwi, tini kwbangma bodol yakarwi nai, IPFT ni chobano chubanani thangnairokno chwng khabai khukbai lamsogo. Ari khe chwng borokno sinimung bisingtwi chwng haino hai kok khwnamung digi thanglainai, haini bagwi koinai ang, chwngbo jagani ta achukbaidi, jotono jagani jaga ja achukbaidi, haini bagwi joto takhuk tei bukhuk song thani kobong narwgo. Chwng kebo thangya kho, chini panda paiya kho, chini oro nogorok phaijak tongo, belai nangkukmani kokrok borokni khukti chwng khwnalainai. Chwng tamni bagwi Tipraland nang, Tipraland nangkhe chini tamo wngnai, abo twi kokrokno chwng belai kheno saimana nango, je borok je takhuk chwng saimanya, borok swngwi bo mannai. Chwng tini khwnalainai, chini nogre phaijak tongo, nogre kotor phaijak tongo, Sara Tripura IPFT ni Vice President chini sir chwng phaijak tongo, tei kwbangma nogre rok phaijak tongo, bono khukti chwng teibo nangmani kokrok khwnanai. Haini bagwi ang koinai, joto takhuk tei bukhuk chwngno janja jaga ja achugwi, o nangmani kokrok khwnanani bagwi. Tei belai nangkukmani kok hwnkhe abo hai je Nokdagati Panchayat ni member rok, je takhuk chwng tini o jagao Tipralandno hamjagwi o jaga sak berok phaikha, borokno ang koinai norok khoroksa bo ta kuturdi, chini bo form tongo, o form o chwng soi khainani nango, haini bagwi teibo ta kuturdi. je takhuk, je 9 number panchayat ni member, je vice chairman, borokno ang koinai, norok khoroksa bo ta khungdi. Tei bo chini loge phai tongo, belai belai kheno chwng bono lamsoknai, kha kaham bai khainai, chini loge phai tongo, Sara Tripura Youth IPFT ni chairman, borom gwnang Sir Balaram Debbarma, bo tabuk stage sakao phainai, haini bagwi sir no koinai, stage sakao phainai, bini sinimung rwinai, bini borom gwnang mani jaga achuk thai achuk phaina bagwi koyo. Haini bagwi ang koinai volunteer chukrokno tini bono badge yaphar phainani bagwi, haini bagwi volunteer chukrokno ang koi phinai, bono tini badge yaphar phainani bagwi. Ang haino tini jora rwnai, oro North Panchayat ni Vice Chairman, tini chini bwskango kisisa nangmani kokrok sanani bagwi ang bono koijak. Chini volunteer rok phaisa phaikha, tabuk chini borom gwnang advisor board ni chairman Sir Balaram no badge yapharnani bagwi volunteer rokno koijak. Belai belai kheno hambai. Ang tabuk koinai North Dadarpur Panchayat ni chini Tipraland no hamjagwi nai chini IPFT ni party o phainai North Dadarpur Panchayat ni Vice Chairman no o jorao bini nangmani kok thaisa thainwi sanani bagwi o jorao bono jora yaphar rwjago. Tini jora kaham o jotono khulumbaikha. Ang to tamo hwnwi sanai tabuk bortomano chalok tongmani ba bo chini o IPFT bodolo somothon khainai bo chalok tongmani hwnwi asa khaina ang bo bong bwskango phai sokha. Tai tamo sanai ang bo IPFT bodolno support khai tongo. A khaimani bisingo ang teisa porichalona khai tongmani hwnwi kha khai tongo. Aswkno hambai. Belai belai khe haino hai tongthokmani kok. Tini jora sela pailiya. Chini oro teibo bukhuk IPFT ni chobano hamjagwi phainai tongkho. Ang tabuk bini bumung koinai, bwskango phainai bini bo kisisa sinimung rok phainani bagwi. Abo hwnkhe Mangliya kamini Sukulokshmi Debbarmani family. Bono ang koinai bwskango phainai sinimung rok phainani bagwi. Phaisingo bo sokpailiya ni bagwi, o jorao bo sokpaikha. Haini bagwi bwskango phai kisa bini sinimung rwnani bagwi. Chwng joto paiya khopnai. Belai belai kheno hambai. Tabuk phai chwng kok khwnamung digi thanglainai. Chini oro nogre phaijak Sara Tripura Youth IPFT ni Advisor Board ni Chairman Sir Balaram no o jorao bini nangmani kok sanani bai koijak. Belai belai kheno hambai. Tini Radhapur Village Committee, tini o Ram Thakur parao IPFT bai songchajak tinini soba, lamsomung soba, puilano sobapoti, soba okrano hambai rwo. Tai tini phaimanjak phaijak chini IPFT Central Committee ni Vice President, chini Sir Ananto, tai oro Youth IPFT ni Official Secretary Prakash Debbarma, Tai oro phaimanjak phaijak division secretary, tai oroni jara samung khlai tongnai chini takhuk tai bukhuksong, tai CPM ni wngwi tini surrender khlainai, tai oro bwrwirok IWFT ni wngwi samung khlainai, jotto khajani takhuk tai bukhuksongno hambai rwi kulpaiya. Tabuk chwngno je chwng IPFT, youth IPFT uansukmung ekta jora mankha, jatino ekta jagao ekotha khlaiwi chini movement, chini andolonno taibo kotor khe khlaiwi chini manthaino tubunani bagwi norokbo japi khlaikha. Moni bagwi ani khajani takhuk tai bukhuksong IPFT jot BJP sorkar gothon khlai tongphano, mo coalition sorkar, mo gotbondhon sorkaro chini IPFT rokni manthai chwng tabukbo manyakho. Just 25ta bosor CPM ni sason kalo chini bororokni je deprive machaya manungya, dabi andolon maya, je jagao chwng khai tonjakha, aboni ekta mukti mankha, tai chwngno bwskango samung khlainani bagwi norok jora rwmani bagwi belai kheno hambai. Jara tabukbo ADC elakao village committee chalok tongnai kwbangma CPM rok hajar hajar sal brum brum no phaiwi IPFT no support khlaiwi sudo manthaini bagwi ya, chakri manani bagwi ya, IPFT rok bai bonchito khlaijaknai, satokjaknai, aboni bagwi borok chini thani phaiya, borok phaimani ektano karon o Tripura rajyoni ADC elakano Tipraland swlamani alada bhabe rajyo khlaiwi chini parao, chini nokthaio, chini elakao, chini o hani jonojatirokno supreme power, home power chwng maya sok pointo yakarya chwng. Mono chini manthai, chini mono dabi, tabuk sak chwng poriskar khe sari mano. O Tripura rajyo o Congress phaithung, BJP phaithung, je kono party phaithung, CPM phaithung, oro chwng nugwi tongo political power, e wanjwirokni yago, jesa party phano khlaitwi, Chief Minister, Home Minister bongni no wng tongo. Ao, o jaga o kisa chwng difference nukjakha, je jaga o 12 jona cabinet, CPIM ni, a jaga o tribal no only chaita cabinet minister mano, o jaga o noita cabinet minister khlaiwi, chwngno chaita rwwi, borok pasta nawi, ei Biplab Kumar Deb, Tiprasarokni hamdardi phunugwi, ei Tiprasarokni je rini wasko chumui chwngno phunugo, hai phano chwng chini manthai tabuk maya, development jeswkphano khlaithung, unnoti jeswkphano khlaithung, chini identity crisis no chwng bono rokha khlainani bagwi ADC elakano chwng rajyo ma khlainai takhukrok. Aboni bagwi tini CPM khlainai wngthung, INPT khlainai wngthung, joto chini jatirok, jonojatirok sisai phaimabo tabuk o thanai 2000 o je IPFT je 5 bosoro pasta sorkar chamani, pasta CM chamani, abono chwng wngna rwglak, chwng bono nasigwi twi jolwi bono dirgo din, long time, chini manthai maya sok porjonto chwng andolon khlai thanai. Aboni bagwi ani khajani takhuk tei bukhuksong, ang kwbangma kok sana thangla, je jagao tini oro tamo CPM khlainai, tamo INPT khlainai, chwng ekjut wngwi Tiprasarok prai tabuk 100 to 85% ekta jagao phainani o 2-3 mas ni bisingo chwng nuknai. Moni bagwino ani khajani takhukrok, je jagao chwng tabuk CPM rokno tubuwi chwng ekta village committee dokhol khlaiwi IPFT torof theke chwng village committee chalokna thango. O jagao bili bontono kebono kwchak kuphur hinyawi, kwcham kwtal hinyawi jotono equal soman bhabe bili bonton khlainani wngthung. Kono jagao jara ukolok klaisa PCO khlai tongnai, bono bwskang tubuwi chwng soman bhabe himlainani bagwi chesta ma khlainai takhukrok. O jagao chwng kono silaini phan bai, thanai 2000 o NLFT rokni phan bai tubuma hai khe chwng tubuya. Chini atma, chini khorang, chini andolon, chini movement, chini Tiprasani sathe wngwi chwng tini norokno mano takhukrok, chwngno samung khlainani bagwi norok chwngno jora rwdi, norokbo chwngno baksa himdi, obo hai kheno andolon khlaiwi chini ei je 12-13 lokho 19 dopha jatino mwthangnani sateo norok jotono japi khlaidi hinwi asa bisas narwgwi ani kok chikonsa samano oro pairwnai. Tipraland long live, Youth IPFT, IPFT long live, hambai jotono. Belai belai kheno hambai chini sir no. Haino hai chini oro nogre kotor phai manjak tongo. Phari chwng aboni yagulo chwng haino hai kok khwnamani digi thanglainai. Sara Tripura IPFT ni Vice President chini Sir Ananta Debbarma no o jorao bini nangmani kok sanani bagwi koijak. Belai belai hambai. Tini ei Khumulwng Sikla Bodolni uddog bai tini o Radhapur Gaon Sabha yachak laimani pandani sabhapati Phankrak Siklani khoroknwi manjakha, borokno belai belai hambai. Chini office secretary uddog bai Sikla Bodolni, oroni Khumulwngni Sikla Bodolni president, chini IPFT ni okrarok, tini phainai vice chairman tei jotto member songno ang ani party ni torof hoite, IPFT torof hoite borokno belai belai hambai riwi borokno yachago. Tei o elakani ani mic ni khorang kanai tongnai jotto okra chakra borokno ang puila ani chobani chibai tei mic ni khorang kanai tongnai jotto takhuk bukhuk borokno ani chobani chibai yapharwi ang kok kisi sano sanai. Takhukrok, Tripura rajyo o siklani phan proman chwng phunuk rikha. Bharat borsho o jekunu jagao jekunu bodol jodi jitiwi government o phainani hwnkhe siklani phan nango, obo proman wngkha. Tangwi he chwngno 25 tarik December ei lama kasumani hoite bohol policy khaikha. Mandaio Santanu Bhowmikno butharmani just Santanu Bhowmik thwiyo 2tani somoi. Chini bororok aroni joto kutul thabaikha 12tani somoi. 10tani somoi 144 jari khaikha sorkar. Sorkarni police IG, law and order ni IG. Jokhon 144 dhara ain 10:30ta o riwi Santanu Bhowmik bahai kwlaiwi ei Mandaio thwiman. Ang borokno saka, IG no saka. Oboni sarigo hwnkhe samno romdi hin NC Debbarma arrest korte hobe. Ang IG no saka. आप लोग किसी कानून लगाया, जिस कानून 144 जारी किया, फिर शांतनु भौमिक अभी 2 बजे डेथ हुआ, तो हमारा आदमी उधर कोई नहीं था। बोला, 200-250 आदमी शांतनु भौमिक को मार दिया, डेथ कर दिया। Hai hini silchawi bono romnani hini je salai tongkha, thase thanglaikha, ur khlai Chief Minister ni nogo joto wandi rok. Hai phano kasui narwk maliya, IPFT no kasui maya. 25 tarik December o jokhon chwng declare rikha, 56 vote, 56 seat o bachanai, IPFT rok ekok. Declare rimani sathe sathe BJP 60ta seat o bachanani declare marikha, tarpore CPM 60ta seat o bachanani declare rikha. Nai naimani le borokni RSS rok sara Tripura rajyo RSS yakarjak. Assessment khai naimani 25 tarik chwngno Guwahati ring tlangkha, chwng 10 jon thangkha Guwahati o. Taj Hotel o sabo tong Hemanta Biswa Sarma 2 nombor Assam ni montri, tarpore Sunil Deodhar, oroni Jishnu Karta khoroktham borok tongo BJP ni. Chwng 10 jona tongo. Chwngno saka, Tripura rajyo o BJP rokni assessment o 22ta seat jitinai, ar ST kwnwi jitinai. Abono age tei jiti maya. Tabuk o IPFT ni phan bai par wngnai hai si saka. Hwnkhe ba chwng saka Government of Indian bai chwng je khe phano kok ma sanai. Government of Indian bai chwng ma kok ma sanai. Ei Government of Indian Prime Minister ebong Home Minister bai chwng kok ma sanai. Tripura ni chini Tripuraland ni beparo kok salai santushto jonok wngkhai chwng nwng bai alliance wng mano. Tokhon 3 tarik January 2018 chwngno plane bai Delhi o thangkha, thangdi hinkha. Chwng 10 jona Delhi o thango. Thangwi Prime Minister bai malainani appointment maya, Home 4 tarikho Assam Bhavan o kok salaikha, kok salaimani pore borok 5 tarikni 10:30 ni somoi khai Home Minister nogo appointment rikha, Home Minister ni bai malainai. Chwng thanglaikha, 9:30 o chwngno appointment rikha Home Minister ni aro. Thangwi Home Minister chwngno kwbagwi chwng bai chini khum tora yapharkha, kwbagwi NC Debbarmano kwbagwi sakha, "आप तो बहुत senior आदमी है, आपको जो मांग किया, आपको जो पेपर दिया, इस पेपर मैंने देखा है।" Chwng memorandum rikha tei kaisa rimani bo nakha, bo sakha, Himanta Biswa Sarma bono brief khaikha, "सर, अभी त्रिपुरा में सिर्फ इस आईपीएफटी का बहुत ताकत है सर, उसको लेकर हम लोग गवर्नमेंट बना सकते हैं," hinwi bono sakha. Ulo Tipraland मानते हैं। To bo sakha, "हम एक मॉडलिटी कमेटी बना सकते हैं। आपको ट्राइबल का ट्राइबल आदमी बहुत डिप्राइव में था, 25 ईयर्स, 25-30 साल आप लोग बहुत डिप्राइव में था, इसीलिए एक मॉडलिटी कमेटी बना सकता है चुनाव को पहले, लेकिन त्रिपुरालैंड नहीं उठा सकता है।" उसी economy, political economy and culture, संस्कृति, लेकिन शिक्षा। O jinis chwng belai obab, rang kwrwi chini thani, chini basa kwmai thana naikha, rang ni guni, rang kwrwi karon chwng onek obab tongo, sikha kwrwi, somosto kichu sek najak. Hai hinwi salai borok 8 tarik modality committee already ang chwng notification khai mano, hai phano election ni swkang chwng declare rimaya. Tangwi hwnkhe chwng majak sanai. Aboni pore 8 tarikho already borok notification khaikha government of home minister. Bo bai 45 minute kok salai already totally chwng ongkhor phaikha. Ongkhor phai Tripura Bhavan o achuk laikha. Achuk laikhai chwngno just 12:30 ni somoi telephone khaikha Himanta Biswa Sarma. "Mister NC जी, आपको पार्लियामेंट भवन में prime minister appointment दिया, 1:30 बजे आप लोग पार्लियामेंट भवन में चला आओ।" Hwnkhe chwng tei waisa khum tura kaisa pailaikha, paiwi je gari romlai tempo romlai thanglaikha Parliament Bhavan o, gate number sai rok 8 number gate o hamnai hinwi thanglaikha. Borok naisinglai tongkha, chwngno habri rwkha Parliament Bhavan o. Oro kebo ma habya aro khai. Oro zonal minister Doctor Jitendra Singh ebong Assam ni second montri Himanta Biswa Sarma borok khoroknwi no naiba wanjwi rok twrwk twrwk himlai tongbaikha. Oroni Tripura ni wanjwi rok tam kok salai borok khwnana muchungjago, hai phano ma habliya. Borok khoroknwi hapkha zonal minister bai Assam ni second montri habwi bo brief khe. Sir, 1949 में, aro khe kaham khe brief khe Himanta Biswa Sarma Assam ni. 1949 में sir, government of India से कंचन प्रभा देवी मर्जर किया। उसी साल में मणिपुर भी मर्जर किया, लेकिन कल वेस्ट बंगाल का कुछ राजवंशी एक ही साल में वो लोग भी मर्जर किया। लेकिन आज त्रिपुरा में सर उसी टाइम पे ना 80% ST था 1949 में। सर अभी वो लोग 31% है, लेकिन इसीलिए वो लोग त्रिपुरा लैंड मांगा है। Hinwi bo brief khaikha. Aphuru khai chini pradhan, chini president no chwng kok sarikha, chwng kebo kok saliya. Bobo saka motamuti brief khaikha. Brief khaibaima pore Prime Minister saka, "देखो NC जी, हमको पहले मिनिस्टर बनने दो। हम आपको त्रिपुरा लैंड नहीं, हम लोग जो मॉडलिटी कमेटी बनाएगा, त्रिपुरा को, ट्राइबल को हम कितनी मदद कर सकते हैं, किस जगह में पहुंचा सकते हैं, मैं आपको वादा करता है।" Hinwi ma hin. Aphuru khai chwng bo bai kok salaiya, kok pailai, chwng phailaikha. Khailaikha. Tabuk saimano Tripura ni tribal rok, Tripura ni muya chanai rok, je ei IPFT rok, IPFT ni youth rok, chini uporo bwswk chwng Tiprasa rokno sisari rikha. Sisari rikha, jedino lama kasumani dino hajar hajar borok, 50,000 borok, sara Tripura ni borok, nini mobile o naikha, TV o naikha, kaisa kaisa ni nogo mai boksa kwlangmani mai boksa mani kham thangkha, o TV ni news nangwi. Abtwi rok sal thangkha, o lama kasu thani, chwng 10 din kasu thani takhuk rok. Oboni pore chwng aroni kiphilwi phaikha, phaikha khe chwngno borok 9 tarikh o ringkha. Borok Assam o, o Taj Hotel o chwng thanglaikha. Ang saka, wngmano chini, wngmano president no. Borokni rang bai chwng plane kaklak do. Hwnkhe le chwngno borok o Congress rok agi danogan bai chwng pal no khaima hai khainai. Borok je samani abono khlai ma tongnai. Chini rang bai plane ticket tandi hini ang niji soyung plane ticket tankha. Tanwi sudilai. Thangwi Taj Hotel o meeting wngkha. Sarik pang 7:30, 7:45 o achukmani. Hor 3:30 baji thangkha. Kok choya. Tangwi, Mister NCD, अब इस चुनाव में, अभी जिस चुनाव लड़ रहे हैं, आप 8 सीट में लड़ो और हम 11 सीट में लड़ेगा। Chwng khe no, chwngno 10 ta mas marinai. Hwnkhe 1, 9, 9 plus 1, hwnkhe 10 wngnai. हम, हमारा ताकत में बोलते हैं, हम 8 सीट दे सकते हैं, लेकिन हमारा होम मिनिस्टर बताएगा तो और सीट एक बढ़ा सकता है। Hai hima ma huma je, chwng waisa mano 3:30 baji kha, chini president boyos bo wngjakha hwnkhe ba. Ang class 9 o pori phuru bo BA pass khaio, Khowai o, bor khoroknwi. Bo bai wngkha Lalit Debbarma. Bor khoroknwi no chini Khowai o prothom BA pass khainai. Boyos 82, 83 wng tongo bini. Hwnkhe, ophuru kai sate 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 thik hai Agartala mein jakar hoga. Aphuru bo je kok samani chini ekta jinis bul wngthangkha dolni bisingo. Chwng obono tape khaina liya ebong likhito naliya. Kintu borok sale saka, हम mister NC को हम उप मुख्यमंत्री देगा, hini bukhuk bo sao. Bukhuk bai samani. Abo bwswk time nanglaikha, waisa chwng phataro thango, chokok chabaio. Borok waisa khoroktham phatar thango, kok chalaio. Cha sibai swngma nangkha. Mai bo charikha. Takhukrok. Last o hwnkhe ADC. ADC हम चुनाव में नहीं लड़ेगा। Hini borok. ADC हम चुनाव में नहीं लड़ेगा, ये IPFT लड़ेगा। IPFT को ADC हम लोग hand over करेगा, तो आप 9 सीट में लड़ो। Hai wnglai tinglai tinglai, chwngbo do hinchi dike gosiya phano phailaikha, oro kok salai sinai hini, 8 ta bai cholai phailaikha, hai khe ADC bai chwngno yapharna hini. Takhukrok, ei ADC no yachaknani bagwi Tripura rajyo no sisarina nangnai chwng muya chanai no. Ang tamni bagwi sakha, ADC ni chwng borokno ADC o chwng kwplai khairikha. Oboni bagwi chini muya chanai nangnai. Ang sao, ang miyabo sakha, usangbo sakha paper o. Government, हमारा MLA and minister government का पास बैठेगा, लेकिन हम IPFT का लीडर तुम्हारा साथ नहीं बैठेगा। IPFT, हम, हमारा जो IPFT jeta chwng songram khainai, chwng songram khai thanai. Youth bai wada, chwng Tripura rajyo no kayam khaina nangnai, Tripura rajyo no kayam khaiwi, ei Tripura land segwi nana nangnai. Tangwi riya tongnai? 2000 o Madhya Pradesh Chhattisgarh swnam marikha, agi 25 ta rajyo tongmani Bharat borsho, tei charta rajyo kwtal wngkha. Madhya Pradesh prothom rikha Chhattisgarh, Uttar Pradesh, Uttarakhand, tarpore Bihar, Bihar o phaiphuru CPM rok haino, o mane sorkar haino chirik tongo. हम बिहार का chief minister Lalu Prasad Yadav हम जब तक जिंदा रहेगा, हमारा पैर का ऊपर क्वेश्चन करके मारने से भी हम कभी तक झारखंड को अलग करना नहीं देगा। Jokhon Government of India soi khai Jharkhand no alga ri tongphuru khai Lalu kaha chala gaya, alu ho gaya. Hai wngkha ble? Tarpore Andhra Pradesh 2014 o ei Andhra Pradesh no Telangana no rinani baidhyo. Telangana 2014 o. Chwngbo ei sikla bodol chini yak kwrak twiwi ebong chwng ei Tripura rajyoni youth no twiwi, Tripura rajyoni borok no twiwi ebong Tripura rajyoni borok no twiwi chwng ei Tipraland swnam kwlang thangnai. Ang Ananto Debbarma tini nongno support khaio. Ang waiba vote bachajak tei vote bachanani ani somosto ang tyag khai rwdi. Panch bar vote bachajak kha. Bwsarok sabo nwng rajniti ta sa hwnwi vote bachaya khe thangmano hinwi. Hano mon Rani bai vote bachakha Lok Sabha. Rani paiwi waisa parliament sogwi kha ang khe fail wngwi tongkha. Tarpore oi Choriramo pass wngjak se ang abo chwng agreement khaimani seat TNV rok. Aro pass wngjak ano jur khe fail khai rikha wanjwi rok. Tarpore Khowai o dui bar, ADC waisa, hwnkhe panch bar wngkha ble. Baba, nwng vote bacha khai chwng kwrwi kha nwng bai. Nwng nono alka nok tang di se nai chwng. Hwnkhe ba ani kumui kobor waijai. O chini chairman. Ang nokha sa, pura bisingni nokha achukjak, rajniti khainai hinwi. Phungo waisa, sari waisa, ang aro thango. O bura chairman, Narendra Debbarma, chini bai, chini chairman. Kobordar nwng, choba khai phainai nogo achuk tong, hinwi sao. Khai phaikha ble, tang tei muchung liya, kumui hinwi saka. Phaidi, mas ma ang khornai, chini Tipraland ni bagwi. Hwnkhe ba, tongmaliya ble, ani bwrwi bo, vote bachaya khe thangni ta, hai kaisa dom thagur to kaisa phelek ma lagan ble, hai hini, aswk din rajniti khaimani ba, hwnkhe ani bwrwi bo chakri khai tongo hwnkhe ba, hwnkhe okhorjak twi thangkha. Tabuk Bharatborsho ni borok no ang le tabuk bo biswas khaya. Tangwi Government of India bai 1988 o bisi char kuchuk aswk ang kasai phirogwi helicopter bai tlang thangjakha Delhi o. Parliament o kok salaikha, tinta seat ni twi chwng TNV rok chukti khailaikha. Khailai 12 tarik parliament bisingo agreement khai soi khailaikha. 13 tarik Rajiv Gandhi bai malainani thangkha bini nogo. O Prime Minister bai je kok ma samani aswk time maya aro. O Rajiv Gandhi bai khe oro khe 45 minute kok sakha, Rajiv Gandhi bai khe 20 minute bara kok ma saliya. Gai Bijoy da brief khe kha 10 minute chukti ni bepar twi. Ang sakha Bijoy da, ang bo kiya kok ma sanai o Rajiv Gandhi bai khe. Ke sadi bai. Ang tangkha abro khe. Sir, हमारा जिस पहाड़ी के ऊपर में Bormora, Atharamora, Longtrai और Sakantrai, जितनी पहाड़ी के ऊपर में झूम कल्टीवेशन करते हैं सर, वो लोग को सिर्फ 5 साल के बाद वोट डालने के लिए उसको बुलाकर वोट डलाता है, लेकिन वो इंडियन का नागरिक है, त्रिपुरा का वोटर है सर, लेकिन खाना पे नहीं। वो भी चाहता है सर, रात भर आग का नजदीक में बैठकर तंगड़ का अंदर रात भर आग का नजदीक बैठकर रात काटाता है सर। वो लोग कपड़ा नहीं सर, ang bono sir. लेकिन उसको बाल बच्चा, वो भी चाहता है शिक्षा दिलाने के लिए, और वो भी चाहता है अपना अच्छा घर बनाना चाहता है, अच्छा खाना चाहता है, लेकिन क्यों त्रिपुरा का ट्राइबल इतना डिप्राइव? Hwnkhe bo Rajiv Gandhi ma sakha bole, हम राजीव गांधी जब तक जिंदा रहेगा, हम त्रिपुरा का बदल देगा। Silai yakar, silai naharwi pai baikha, tamo khai chini kunu appointment khai kwrwi kha. Oboni bagwi sao. Government of India no khai chwng belai sabdan. Oboni bagwi chwng montri rok, MLA rok bo tongthung, chini choba khai cholinai. Last o naiba bisingni pore khai thapla chai thangkha, samno simi sinala. Rajiv Gandhi thapla chai thangkha. Sala abo pai thangkha. Oboni bagwi takhurok ei jobano chwng Jotokhon porjonto ei Tipraland maya sak, ei chobano tlang thanani bagwi prottek jonogon ebong ei Khumulwng elakani jonogon jotono sijana nangnai ebong chwng segwi nana nangnai, obosi kok wngna nangnai takhuk. Boni bagwi ang norok thani aswk kwbang kok saliya, joton thani ani chobani chibai yaphari ani kokno orono mwthakha. IPFT belai lokthok ebong Tipraland dati manthok. Belai belai kaham chini sir no tabuk pharikhe jora bo chwngno naising tongya twrwk twrwk lai thang tongo. Haini bagwi chwng panda paina dike thanglainai. Panda paina swkang chini tini pandani achukphang, Anchal Committee ni Secretary Borom Gwnang Sanjit Debbarma no o jorao kok kisa narwgwi pandano mwthangrwna bai koijak. Puilano, tini o yachak sokmani pandao hai manjak tongnai IPFT Central Committee ni Vice President, chini Sir Hemanta, tei chini Khumulwng Vice President khoroksa, tei Khumulwng Division ni Youth IPFT ni President khoroksa, tei Youth IPFT ni Office Secretary, borokno hambai ma rwo. Tei kubun party yakarwi phainai joto takhuk tei bukhuk songo puilani simi paithak jorao pandano mwchangwi tongmani bagwi jotono hambai ma rwo. Obo hai kheno chwng chini bwskang IPFT party ni samungno teibo bwskango charwi tisanani bagwi tini oro phainai joto takhuk tei bukhuk song saktharwi samung tangwi rwgwi o kisisa kok samani bisingtwi tinini pandano orono mwthagwi rwjakha. Jotono hambai. Chini tongthai rangchak ha, rwimaya khe kwmai thangdi, ta kebengdi lamao. Nokha somsawi pherang kogwi bo chwng tai kiriliya. Lama himtini busu habwi bo lamtai koroliya. Kubui kothoma swi kwlangnai kha kwlamni thwi bai chwngno rw.